Maka jih kupeugah di ajang pemilu bék lé neupiléh, bék lé neupeulara peureté biek-biek pancuri. Han akan seujahteura Aceh nyoe, mi meutuah. Perhatikan, utak-utak pancuri nyan neutanda bék lé neupakék, bék lé neupiléh. Kalau memang na syedara-syedara droeneuh ka keuneuk jok surat pinah ju keudeh, minah oleh ju keudeh. Bék teuh pemilu, hireuen lôn, watée mereka sudah menjadi seorang pejabat, seolah-olah kita rakyat sudah tidak bisa buka suara. Hanjeuet lé takritik hai kebijakan, meuteuh droe geuh apa ka raya job inoe di Aceh. Rayeuk that jabatan gobnyan. Asai bék salah peugah, langsung telepon, langsung laporkan, polisikan, tangkap. BPJS hana urusan sebenarnya untuk Aceh. Aceh ka meumadang ngon JKA. Maka jih kupeugah Bank Aceh bék kacu, bék kapeulara pancuri dalam kabinet, dalam kementerian, dalam dewan. Tapike bacut hak rakyat, kon péng yah ka wakah nyan. Karena kesehatan Aceh itu nomor satu. Geutanyoe nyang tautamakan uroe nyoe adalah jaminan kesehatan Aceh. Jangan kana isu-isu lom. JKA berhutang kepada BPJS. Emangnya rakyat geutanyoe peue sabe-sabe mutang? Oleh nyan baroesa listrik. Negara mengalami kerugian listrik. Lôn tanyong, peue uroe rakyat geutanyoe hana bayeue listrik? Lé sibuleuen hana tabayeue ka trok peutugas jak koh. Artinya han tateumé peungeut awaknyan, tetapi nyang na peungeut tanyoe tetapi. Sabe tanyoe keunong peungeut. Jadi peugah ka rugoe listrik. Oleh nyan baroesa minyeuk, BBM ka rugoe. Nyan gaji syedara Katée nyan sebagai dirut, yaitu Pertamina, padum reutôh juta gaji jih ureuëng syiek lôn. Tapi bisa mengalami kerugian Pertamina. Takalon uroe nyoe minyeuk mantong antri nyoe. Mungkin di Bireuen gohlom antri. Ilôn sepanjang jalan ipat daerah Pidie, lôn kalon, ikheun lé supir lôn, "Heh, gurée neueu, nanggroe kaya, heh, nanggroe kaya." Peue keuneuk peugah meuero ku? Cok nanggroe kaya, minyeuk payah antri Teungku meutuah. Nyoe watée ineuk peulon lampu, listrik mantong meugantung bak gob. Nanggroe, nanggroe kaya.